Djarason awor dia 28, nos ta bai tin un edishon un tiki otro for djesnan kustumbrá. Kaminda nos lo tin e delaster presentashon di Master Your Mind pa e aña 2018 aki. Nos ta bai ta na Scampis. Nos lo bai tin un edishon un tiki otro for djesnan kustumbrá. Mirando ku souiso nos ta pafó di kas, anto esaki ta buta ku e ta hopi otro for djesnan kustumbrá. Mi ke pa bo check nos. Bo sa ku nos ta den e temporada kaminda nos ta elaborando over dje tópiko di hende hòmber. Djarason aki nos ta bai hasié un manera spesial pa sirbi abo ku e informashon aki i reflehando nos klousura di aña 2018. Den e kuadro aki nos lo bai tin un Men's Table Talk kaminda nos lo sinta elaborá ku hende hòmbernan na mesa pa nos por sa di bèrdat kiko ta lokual ta biba, asin ki nos por ekspresá un tiki mas for di nos kurason, hablando di hende hòmber di kurason pa kurason, elaborando over di tópikonan ku nos ta enkontrá nos mes diariamente kuné, pero den e kuadro akí dunando e informashon tambe pa asina ki nos por komprondé ku nos tin ku bai traha riba nos mes. Halando e drèmpel abou ta úniko manera ku nos por detektá ku di bèrdat nos tin ku bai traha riba nos mes. Pues djarason aki nos lo bai tin diferente hende hòmber ku lo bai elaborá huntu ku nos den un konhunto great, ameno i agradabel aki na Scampis. Pues nos ta warda bo djarason awo, 28 di novèmber, shete or djanochi, kaminda nos lo tin nos Men's Table Talk. Mi ta warda bo djarason aki.